Hello again. Today I'm gonna put these guys on. So in the beginning, I switched out the factory front turn signals with TST Industries flush mount turn signals, but there is a problem. 今日は、これをつけようと思います。まずはね、バイク購入してすぐ交換した部品は工場から出たままのフロントのターンシグナルウインカー、でも、TST インダストリーのフラッシュマウントの LED のものにしましたが、あるものをつけてからあれと思った問題が発生しました。何かというと Right, so these are the flush mount turn signals, but with the visor, the bracket makes them almost invisible from straight on. So that presents a bit of a safety hazard, considering that traffic from straight on can't see the turn signal unless you're at an angle. So I don't like that. I'm gonna switch those out. まずね、斜めからじゃないとこれがつけてるかどうかが見れない。このブラケットが邪魔してるから、まっすぐから見るとね、真正面から見るとこのブラケットが完全に邪魔してる、カバーしてる、見えない。危ないやなと思って交換しようと思った。残念だけどすごくかっこいいと思ってるけどね、 TST も。よし、作業しよう。Alright, so I'm going to recycle this washer, and I probably should buy a metal one instead of using the plastic one, because I don't know if you can see that the mounting hole is a bit large. このプラスチック TST Industries に付属してたプラスチック製のワッシャーをちょっとリサイクルしようかなと思います。本当は金属製のものにした方がいいかと思いますけど、今は手元にはないからこれでとりあえずこれでいこうかと思います。Actually, I need 2 washers to make this work. ワッシャー2枚が必要。ちょっとあるかどうか探してくる。The good thing about working at a school, the superintendent's room. じゃーん。学校で働くこと、いいことがあるよ。用務員さんの部屋があっていろんなものが置かれてる。よかった。よし、作業を続けよう。 Let's keep going on with this.
So this is what it looks like finished. If I had half a mind to it, I might make a plastic piece and paint it black and fit it over here. But I really don't know if I want to go that far. It's summer vacation. I got all the time in the world right now, so maybe I will. I don't know. まあここ黒いプラスチックでこのなんていうここにはまるピースを作ろうかなと今考えてるけどやろうかどうかわからない。でも夏休み中やしな、もう時間がもう結構余るからね、結構暇。やるかどうかはまだわからないけど、でもとりあえずこれぐらいでいい。でちょっと柔らかいのでちょっと当たったら大丈夫かな。とりあえず納得ということで。So that's all for today. I do like the TST Industries flush mount, but then if you put the aero screen on it, like I said, it blocks the signals from being seen from straight on. And if you're turning and at an angle, the people, like the drivers from the other side, totally can't see the signal. At night, that might be a problem. I don't know. I mean, people here drive a little bit differently than from what I'm used to back in the States, but that was over 20 years ago. But anyway, yeah, so that's what I did today. Put the new, well, one thing I did want to say is this is Kemimoto from Amazon. Now, Kemimoto might sound like it's a Japanese name, but don't be fooled. It's not. The Kemi cannot happen in Japanese. It's nonsense. It wouldn't work. It just sounds like the first half of chemical. Kemimoto. What's your name? Kemimoto? What are you, the root of chemicals? It just sounds fucked up. So yeah, some made in China or made in Thailand maybe. Some company thought they'd be crafty and, oh, let's sound like we're Japanese. Good fail, buddies. You fucked up. Anyway, they work, they were cheap, I'm happy. But the name, yeah, try harder next time. はい、皆さん、今日の作業はそこまでです。Amazon でこれを買って、名前がケミモトっていうことで、なんやこれと思った。日本語の真似をしてる、なんか、なんていう、タイランドか中国かも、ちょっともっと勉強してほしいな。ケミモトなんや、ケミカルの元もっと勉強してこいと思った。はっきり言うて。でも安いで、まあ質はいいかもしれない。で結構つけやすいで、ちゃんと今は動く。でも信頼できるかどうかわからない。あと何ヶ月で死ぬかわからないしな。まあ2000円もかかってないからね。でも今日の作業はそこまでです。まだ、次会う時までさよなら。See ya.